na po kipandisal. Nainggan niya naman ako nga magbakal kipandisal ngunya na aga. May bagong tindera. Nagayon. May bagong tindera duman sa bakalang kong pandesal. Dahil ko'y tanam ko sa yung tabaka dumanunin daw. May bago dyan. Bagong karigos patingon niya na aga. Sabi pa kuya, hi kuya. Sabi ko, anong kuya? Hala. Sa binding pandesal. May pero may naman ako mag-abit naman sarong pandesalan naman. Makainggan niya ron magbakal talaga. Okay, bata pati ang itsura niya. Garaseling ko, bagong karigos ito yun nyo. Bagong karigos. Pero mas kada siya nagkarigos. Gari okay. Gari marian timplada. Dahil ko itaram kon sa Sa late na nga kuya, tamalilate ka. Dali nga niya ako malate. Basta kang kahurong ko, okay lang. Sabi kan Otto Junior na sa kuya na babayeng may edad na iningi si Mr. Masira pagkaaga-aga ngaya grabing kapilyoan mo sa buhay. Ako naman sunasarahutan na pagkaaga-aga ngaya grabing kapilyoan mo sa buhay pagkapon po di ka pa nga nga nagkakapong kang programa paguna mo nga nasa radyo ka sabi sa kuya ng pagtalikod ko, Mr. Maseda, pakigrit mo daw ngayon ako. Kanya ko nung ngaran mo tabi, Alice ngayon sa kuyang pangar. Chaalis. Ika nga niya ako sa naglarga pa siring sa Singapore, buda sa Kuala Lumpur. Napigahanap kan Senado. At ang sarawayon ka ngaya talaga. Chaalis, good morning. Di ko nahapot si Chaalis kung taga sa Injon. Basta de ko nahapot. Pero selling ko, naman lang inis sa may dyan sa may konman sa nainis. Harani man sana. O adaman na ngaya ko ta. Dagugunta ka na ngaya sa radyo. Bata ngaya, ano yan, Utong nadadangog ko na ngaya sukwan. Nadadangog ko na ngaya sa mga madre. Sa madre ba ganyan? Sa madre So ano ito? So bagong umaga. Nadadangog ko na ngaya. O di nga ko, sige po. Sige po nga ko. Di, ayos na nga ko ika. Ayos nga no. Sige. Good morning tabi sa Indo, Pilipinas, mga Bicolano sa man na partikan mundo. Welcome po mga tugang sa programang Morning Hirit sa DCGD. Sabi ni Noel, dapat talaga ngaya magkarigos ito. Taba kapag da ito nagkarigos, baka itong mabakal kan mga parabakal. Ang parong ka ito, tinapay. Dahil selling ko Noel, kaya siya magkarigos, gari ang parong niya, gari akseptado Noel. Akseptado Akseptado ang parong niya. Ang hiling ko ang parong na gari na kuan Noel, gari kuan migo. Gari na siya so sliced bread na medyo yung aldaw na. Sarapan yun ka ngayong kalbatanan na. Alright. Good morning tabi kay Primong Cham. Sabi ni Primong Cham, maray na aga. Kunday sinda nasusupog, gumibunin marao, taano ta masusupog kang gumibunin karahayan. Yung mananggad, ano Junior? Sinda nga din nasusupog na gumibunin karatan. Kita nasusupog kitang gumibunin karahayan. Yung mananggad. Adi, may puwent man. Igwamban tabi mga tugang kipuwent. Thank you tabi Kung dahil sinda nasusupog gumibunin marao, taano ta masusupog kang gumibunin karahayan. Ayan. Ayos. Good morning amigo. Good morning Ben Sili. Mga morning heriters. Kay Manay Agnes Mape, Ma'am Amada Esplana, Melanie Agarin, Rachel Capili Asejo, Cora de Lubit, into my lalabs M. Sili. Maray na aga, Benji Dapugi. Good morning sa mga taga-Banwang Bakakay. Ay, may chat si Kuano. Good morning tabi kay Dr. Kay Kagawad Noli Alparse. Good morning mga taga-Bakakay. Uni nga ang Bible verse sabi ni Kagawad Noli Father Noli, taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who take refuge in Him. Psalm 34:8. Yan. Good morning. Maray na aga tabi.
Happy 30 years anniversary sa Absorb. Yan. Si Pading Benny na Mendoza. Maray na aga tabi, amigo. Benny. Bienvenido Mendoza. Good morning. 30th anniversary pala kan Absorb. Hindi bagang Absorb. So mga kwan ini, mga matitibay ini sa martial arts. Good morning tabi sa imo, amigo. Mabuhay. Mga miyembros kan Absorb. Happy 30th year anniversary. Grabe, 30 taon na kamo, 30 taon na palan kamo, kamo na palan ano yan ang the best man, Good morning tabi dyan sa Legazpi City Public Market kay Pading Nick na Ludovice, buda kay Tan Ludovice. Madi. Good morning, Madi. Good morning, Padi. Good morning, tabi sa inyo. Sabi ni Alter Hogo, mga taga Legazpi City Public Market. Buda tabi dyan sa tailor shop ni Pading Nick. Buda kay Madi, Nathan. Good morning, tabi sa inyo. Kumusta lamang po sa tuyang aldaw? Good morning. Petsa 20 na ngunyan. Mga tugang kambulan na Agosto. Tama John, petsa 20 na di. Good morning tabi kay Dr. Alan Lucanyas. Nagimata ako ngunya na agata. Tuminandog sa cellphone ko. Nagtitext si Dr. Alan. Good morning ay amigo. Dr. Alan Lucanyas. Maray na agad tabi amigo. Good morning tabi sa imo. Ikanan tunay. Maray na agad tabi busing. So may mga birthday ngunyan. Haberday. So mga travelers natin dyan, pakigreet na lang tabi sa lambang saro sa Labkan Auto. Kilingi daw iyan na kataning mo sa auto mo, tapos ulukan mo, sabihan mong good morning. Day ka makaharanik kimaray, tabaka kun dyan kaan. So baga, bago ka bagang mata, so day ka nagkasipilyo, naglimog-mog ko sana. Day pakaranik kimaray ang ngimot mo. Kilingi daw iyan na nakataning mo. Smilean mo tapos sabihin mong good morning. Yan, sige daw. Sabi daw, good morning. Yan. Sige daw, good morning. Yan, sabihin mo. Tapos sa too mo naman, sa too naman, sa too. Kilingan mo siya tapos sabihin mo, good morning. Yan, alright. Sige po. Pakigritabi kay sister-in-law, happy birthday, Evelyn Hana. Maray na aga. Maray Evelyn, happy birthday. Evelyn Hana, good morning, happy birthday. Uy, good morning nga pala kay Raul Hana, tuyang amigo. Si Raul na Hana, maray na aga tabi amigo. Good morning sa imo, kumusta ka na tabi busing? Ay, kanan tunay. Long time no see Long time no see tabi. Okay? Sa aga ni Noy Aquino, pero bakong holiday, sabi kay ito slogan, the Filipino is worth dying for. Ino baga, sa aga baga, anniversary kan pagkakabadil ni Benigno ni Noy Aquino. Mga tugang duman sa Tarmac Manila International Airport dati. Naguli siya haling US, mga tugang, pag-abot dyan sa Manila, binadil sa airport. Binadil sa airport, no? Narasa pa kadakol-dakol kan kuan, kadakol tabi kan kadakol mga tugang kan anapod kayan, kadakol kan mga security kay itong nakabantay, kadakol ka nakabantay na security sa iya. Mga tugang inda kung napano ito ta nabadil gidagadan mga tugang an sa tuyang dating senador kan Pilipinas. Di ba? Iyan ang hapot. Gariman sa na iyan. So, piga para haranap mga tugang si Alice Go. Kadakol ka nagaparahanap sa iya, mga tugang. Deta Arab, uto, nakaluwas na pala. Ang hapot siya nag-agi. Makaunukon man. Marasa pa uminagi gamit-gamit junior ang Philippine passport. May tatakngan iso Philippine passport. Salbata na si Sen tuminuwang para siya makaagi. Sen siya nag-agi. Pangyari sa maabakadi o saling mo muli pa ito digdi sabi. Dahil naman ito mauli digdi. Dahil naman ito mauli si Alice Go, di ba? Dahil naman ito. Dahil naman tabi ito. Di ba?
Ay nako, yan ang pigsasabi ta mga morning heriters. Ano ito nakaagi, pakaulo kong kita. Grabe adi. O bueno, imbes baga na mag-relax kita, uto na palansi. Inisyuan siya Kihol Departure Order Junior, July 10. Nagluwas sa Pilipinas, July 17. Saka, pigpapararanap, dahil lamang kinagakaisi. Maski so, immigration, Bureau of Immigration, dahil hindi. Desin ang report, nakadiscovery Junior, NBI. May urag man talaga ang NBI. Di ba? May urag man talaga. Ili nga, na-discovery. Ito na, nagpasiring sa Malaysia. Paghaling Malaysia, nagpa-Singapore. From Singapore, nagsain. Andun ako yun. Nasa China na ito yun. Di ba? Alang manamul ito dyan sa Tarlac. Ay, nako. Magkaulokon kitang Pilipino. Adi. Marasa pa. Marasa pa kita, mga kapingki, mga morning heriters. Ano na yan? Paano kita kayo ni magasinso? Boy? So, di ba? Ay, nako. Yan tabi, mga tugang ang mga latest na sitwasyon. Diyan po, mga tugang sa Satuya, tabi nakapalibutan. Paano kita kayo ni? Ako, sailing ko, tama si Senadora Risa Hontiveros. Tama si Ate Risa. May nagtuwang ito para sa yun makalawa sa Pilipinas yun. Ikaw ka tuminuwang ka ito. Si sayang nagtuwang. Buda, paano nakalusod yan sa Immigration Department? Ang passport niya may tatak. Pag-abot, no? Diba? Paano na kita? Kaulok, labig pa ulok. Ang lamang kita kan inchik. Diba? O tunganay yun. Nagbinangga kan China so Coast Guard, barko kang Coast Guard. Pakabangga kan Chinese Coast Guard. Nagpaluwas tulos kay statement sa China. May video pati. Binangga ngaya kami kan Philippine Coast Guard. Binangga ngaya kami, boss. Pinalpo. Pinahiling ko ka sa banggi. Di, nabangga. Python tulos kan China. Di pa nga kita nagkakapaluwas kay statement sa China. Iguana. Kaya, ching chong chong, weng chong le chong. Ela no le chong, xin lo hao. Ching chong chong chong, bi leo le ko. Ela hiu, ho ho. Ching ko, cha ko, Philippine, chiu chong, pri yo no. In cho, Philippine, chong lo no. Ela to, show. China, wo, yo, yo. Dikolon ko ngaya. Habang kami ngayon nagpapasiring ngayon sa muyang Chinese Coast Guard, duman ngayon sa lugar na sa muyang teritoryo, uminagi ngayon sa Philippine Coast Guard, binangga ngayon kami. Gaba ngayon sa may parte kan barko mi. Tapos ngayon, sinda ngayon biglang ngayon luminiko, pasiring sa muya. Kaya ngayon, winarningan mi ngayon sa Philippine Coast Guard. Na dapat nga, di ngayon mag-agi duman. Tabako ngayon sa muya ngayon itong teritoryo. Parte nga ito kan jurisdiction kan China, bako nga kan Pilipinas. Sabi man kan Pilipinas, this is nga a malicious imputation. In English kan Pilipinas. Saka paga. Ay na. Para. Ang hapot, masinso pa daw kita kaya ni Junior. Masinso pa daw kita kaya ni. Kuwan pa daw kita kayo. Masinso pa daw kita kayo na. Kung nga ni napigaran na mga tugang kambata, salbatana, pigaran na kambata, pigaran na kan may arrest warrant, nagkakaagi, nakakaluwa sa Pilipinas. Masinso pa daw kita kayo, Junior. Nakainda. Hello. Hello. Good morning. Aloy ng panahon. Nararamdaman mo pala so pag-eskwela mo sa Chumwa. Iyo, Migo. Kada talaga ang tunay.
Mau ka. Tama pa man ang pagkatanam gumigo. Tama pa ba? Dahil mo na lingawan so pag Chinese mo. Yan, bigyan mga ko. Nag-skill ba ako sa Chungwa? Why don't you dance? Kan pa na. Dahil na sa Chungwa, pero so adal mo yan pa. Correct. Eh, mo na. Ikaw, Ah, speaking of Alice Go, sana. Eh, mo talaga ito mga tinerbig. Di na. Basta ito. go na go. Alice na ako. Oh, baga alis na ako at go. Imagine. Marasa pa. So PNP, so gabos na, nagharana pa ko na yan, masangay sa Pilipinas. Uto palan, sarong bulan na, nasa luwas sa Pilipinas si Alice. Salbatana. Kita na bagang tunay. Nakuulang mga wanted. Paano man ito, Migo? Di ba? Paano man ito? Kaya nga, kita na bagang tunay. Nakuulang kita naging tigahanap na din ako ko, ha? Ako, amigo, ako may duda kung si Pastor Kibuloy wala na sa Pilipinas. Ako may duda ako talaga. Why don't you dance? Di naman an intelligence report kan sa tuyang mga otoridad. Ay ini, garo sampal ini sa PNP. Diba? Sinda baga pigsugo na mag-investigar kay ni. Di malay nakukuha ang nakakuha so NBI, sabi baga ni Risa Ontiveros. Salamat nga sa NBI. Tayo nakadiscovery kay ni. Kaya nga, No. Karamado sa in-check kung paano pagtulang kasi in-check. Tiraray. Kanga rin. Tara mo na din ako ko, ha? Di nakukuha. Ano sa in-check? Ay di ka nalang gaman ko sa word na di nakukuha. Research mo, Miguel. Isir, i-google ko migo. I-google ko Iyo, i-google ko migo. Okay. Google. Iyo nga, i-google ko. Oni migo. Oni na. Sheila ko go Alice. Go na go. Senate Sergeant at Arms Shin Kong Weng Kwa PNP ko Kikwa. Di na kukuha. Pigharanap na kang PNP buda kan Senate Sergeant at Arms. Di na kukuha. Oh, sige. Salamat. Bye. PNP nga Shinkwa. Hello. Ano? Hello, amigo. Ano, de ka nakatagala, de ka mag-intra. Kung ano sabi ko nakakuha na, dahil pa naging uli. Awinda. Parang ko din sa itong Congress mo na nakakuha na, pero sa dudunan, dahil pa naging uli. Oto baga si Juan si Tevez? Doon nasa Timor-Leste. So nasa Timor-Leste baga? Nakuha na, dahil pa na uli. Awinda. Salbatana. O yan man si Alice Go, di nakukuha, nakauli. Nakauli sa indang lugar. Nakukuha to Alice Go. O, doon nakuha na, dahil pa uli. Iyo man ang ganda di. Makaulo. Ay, ulok-ulokan tanas na ini. Parang na din aga-aga, mag-urulog kita. Mo na. Iyo man ang ganda di. O to nga ni si Tevez nasa Timor-Leste, nakuha na, di nakakauli. O ni si Alice, di nakukuha, pero ito, nakauli sa inda. Napigala pa. Awinda. Pangyayari sa Mauraro. Mapag... Sige, Migo. Salamat. Newspaper front page. Ay, nako. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Alamon to daw mga tugang at mga headlines kan mga bareta. Sa Lado National. News Director Mar de la Cruz, yung po sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga tawantabay. Headlines ko niyan. Presyo kang produktong petrolyo sa giraray na nagsikad sa ikatulong simana kan Agosto. Nom. Piso sa kerosene asin sa gasolina. Name. Ano mento? 1.20 sa imo. Ay.
Dito diferensya, binawi man sana. Salbatana. Alright, then sa santo pasyenteng may MPAX, Oh. taga Metro Manila, sigon sa Department of Health, DOH, dahil mapautob ng travel ban sa panibagong kaso ng MPAX sa pagsasabi na community transmission ni. Paano ito pa rin? Kung baga yung travel history itong nagkaigwang ito? May contact na siguro. So, contact ang may nakaulakit. Okay. May intimate contact Okay. daw for 3 weeks. Okay. Tapos, after kang nagkabirang simana, Oo. ito nagrelataw na sa sintomas. Ayun. Oho. Right? Alis go, nakaluwas na sa Pilipinas kan July 17 pa. Mga lunadan pandagat kan Pilipinas, binunggo, asin ninaras, giraray kan China, sigon sa National Security Council. Nan. Visible tattoo sa mga pulis, bawal na. Ipapunas na. Dapat. Nata man da. Ah, Nata. pag may tattoo baga, send mo makuha. Iyo man nga dali. Iyo man nga. Budak gani bako siya disenting pagilingon na. Oho. Ika nga nasa otoridad, may tato ka. Oh dear. Nakasurat pa dyan ngayon sa tato mo, Suling, mahal kita. Nasaan ang liwanag? No, nasaan ang liwanag? Awin Kaya na. pala, pinagbawal na, may moratorium, pero ngunyan pipa utob giraray. Oo. Oh. Kasi may order pare. Si Chief Marbil. Chief Marbil. Oo. Anday na magsunod, pwedeng masangatan ng kaso administrative. Oo, man lang nga. Bako na po nadidelete yan, napupunas. Oo, may pigigibo ka. May laser baga yan, ade. Grabe ang tama, titapalan kan nihali sa sarong parte kalawa. Oo, ano? Pero grafting ang style. Yan, oo. Alright. National Security Council na dito sa panibagong insidente sa West Philippine Sea. Bantang Philippine Navy, kinondinar ang suway sa lay as in delikadong maneuvers kan China Coast Guard Skoda Shoal. Mga OFW na mauli gikan sa Lebanon, tatawanin 150,000 pesos na ayuda sigon sa Department of Migrant Workers. Kaya lang, mayoriyang Pilipino sa Lebanon nagsayo mo sa repatriation sambang ka nagkukusog na tensyon duman. Ano mga gusto lang mag-uli, so mga baguhan, tapos mga day pa 2 taon duman. NEDA ay nagyat na gumastos ng 64 pesos meal per day. Bantang DSWD Secretary Gatchalian, sinabing bako sufficiency ang 21 pesos per meal na food threshold. So far, VP, yan ang mga headlines ko niya na pagkaaga. Ito dyan kang PYS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul in Marisa Calli sa Orsat, Legazpi City. Basta radyo PYS niya yan, 24/7 konektado ka mo, maski daing load. Minalog pa sa ng bareta, iimbestigiran kan Department of Justice ang pigsabing pagali ni Alice Go. Awin na. Malakot sa pa. Sabi ko agad kang tagapagtaram ka sa banggi. Kami nga, nagtutubod na yaon pa. Nakapag-file pa nga ngayon ng counter affidavit kang Biyernes. Lansi, pwedeng ko ito. Style. Notaryado nga yaso ko niyan. Oo. So, affidavit. O dapat managot so mag-explain ka sa abogado. Yan ang dapat. Kaya imbestigaran da. Okay, yan din yung mga headlines. Aha. Good morning. Thank you, Parimar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Ngangalasan talaga, Junior. Wala na sa Pilipinas. Nakapail ka paki-apidabit. May pirma pa. Mangangalasan. Yan ang baretang makangalas-ngalas. Baretang makangalas-ngalas. Tubudan man o dae, iyo ini. Baretang makangalas-ngalas. Ay, nasa may segment kita kang ka ito. Ikaw kang segment ka ito sa gero alas 3 to gayon na baretang makangalas-ngalas. Tubudan man o dae, iyo ini. Saka, paano na kita kay ni Boy? Good morning, Pag-asa. Sir Ariel, welcome po sa DCGB. On the air ka na po. Ano po ang latest forecast? Ngunyan pong aldaw ni Martes. Patay na ako po.
with the forecast ngayon na Martes. Alas 3 ko inaga, namata ng low pressure area sa distansyang 1,030 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Samantalang southwest monsoon ang nakaka-apekto pa man duman sa extreme northern Luzon. Ang nasabit na low pressure area, may mandirektang epekto sa anuman na parte sa poblasyon at sinatapaman ang tsansa na mabilog din sa sarong bagyo. Samantala sa maghapon ang kabikulan ni Dalauman man na magkakaiguanin bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan at sigawan pa man ang tsansa ng mga pulong pagkuran o pagkilatasin pagtaguldol na daraman kan mga localized thunderstorms. Aluya sa kutsa moderatong doros na halin sa timog silangan ang mga matian may banayad sa kutsa katamtaman na pag-aalog kan kadagatan. Natay nga po ang temperatura ngayon na maghapon 25 hanggang 24 at taas kang Celsius. Ang saldang nagsira nga alas 5:33 din aga, masunod pa sila alas 6:03 din hapon. Alipod din sa DOST Pagasa, Ariel Samudio. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa sa Kamugtakan kan panahon. Puro bailihan ta lamang ta. Paano Junior? Paano nakita kayo ng laban na ini? Good morning kay Bossing Raul Calio. Yan. Good morning. Iniling ko sa radyo ko, huna ko, na-jam na. Pagbukas ko sa streaming, iyo man giraray. Astigon boy. Good morning, tabi. Bossing Raul Calio. Buda si Manager Marisa. Ang sa iyang lalabs. Diyan tabi sa PYZ Enterprises. Good morning, amigo. Astigon. Astigon, amigo. Kanan tunay. Tunay yun. Maray na agad tabi dyan sa Orosite Legazpi, sa mga taga PYC Enterprises. Yan, The best, gabos na classic radio. Pwede pong babakal dyan, mga tugang VHF Communication, UHF Frequency. Yan po dyan. Tunay, mga makusugununon ba ang signal? Wala may mga kwan man siya dyan, igaman siyang mga laptop na used laptop. Yan, pwede dyan. Igwa pa siya dyan sa mga panel baga. Sa mga panel, so ano po ka ito? Solar panel. Mga solar panel, igwa siya dyan. Dumayang kamukay sa PYC sa Orosite. Yan, dyan sa may sentro, sa Orosite. Hanapon lang dyan. Yan sa may, aning kwan ini? O di bagang sa may inutang kan dating kaya kaya tandao niya na so tindang kialak baga ni JP Lee. Siya nga na pare, ang location kaya si na po kaya ni sa may dating Mayon Emporium, di ba? O yan, Mayon Emporium. Yan po yan dyan. Okay. PYC Enterprises ang satuyang ang satuyang mapagkakatiwalaan pag-abot sa pagbugtak nin komunikasyon. Yan. Buda mga solar panel dakulon yan. Bossing Raul. Nyata daw takadakol sa mga dapat na maghurup-hurupan sa Senado. Pigtawarin danin maray na oras ang kaso kan aki ni ninyo mulak. Ano daw masabi diyan, Kuya Henry? Makinabang daw ka ng mga Pilipino. Yung manan, ibagang committee hearing man ni Robin Padilla kasi Jinggoy. So mga kalasuan, mga tugang na nangyari sa mga isus kong pangyari. Mga artista, yung man so pag-hearing man ni Jinggoy, budan, Senador Jinggoy, budan ni Senador, Robin Padilla. Ade, so mga talent na nagkarabuso daa. Alarmario, nasa linya sa dagdag na report. Good morning, Pading Al, kamin. Morning, Padi. Padagos man ang pag-encourage ko niyan kan simbahan katoliko sa mga jóvenes na maging aktibo sa pagpartisipar sa mga aktibidades kan simbahan pag may bakanting oras sa pagklase. Yan ang pangapunan kan Diocese of Legazpi sa pamayo ni Bishop Joel Bong Bailon sa entero mga parokya sa Albay. Lambang parokya, iguanin Commission on Youth leaders na iyo ang nagataong giya sa mga teenager. Puwan sana ang pagapot sa mga
nagreparo kan simbahan kung si Isay ang pwedeng dulukan. Asin sinda naman ang mataonin giya sa mga interesadong youth. May ibang mga parokya na ngunyan aktibong maray ang partisipasyon kan mga jóvenes, alagad may mga parokyaman na kulang talaga. Dakol ang mga pwedeng intrahan kan mga jóvenes siring sa choir, asin servers kan simbahan. Siring man sa mga magurang, pig-encourage na giyahan ang sa indang mga aki na maging aktibo sa mga pagpartisipar sa aktibidades kan simbahan, tangani na ma-divert ana sa indang atensyon sa mga bagay na makakaraot sa indang potoro. Iabanihan mo kanas kan informasyon, digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you, Paringal, sa report. Good morning kay Maygong Jeril Aranya. Iyan po bagaso tinabangan baka inatod na ugmahon at maasenso pakuta kita bako 100%. Ang asa government sa rining diskarte with Lord God po. Happy Fiesta sa mga taga-barangay Buena Vista. Happy Fiesta po. Sa mga birthday celebrants natin, good morning po. Happy birthday kay Maria Sonia Haji Quizon, Kantay San Legazpi. More birthdays to celebrate and may God continue to bless you more. Sabi ni Madam Grace Buenaobra, happy birthday, sabi. Sa tuya na mga birthday celebrants, ngunyan pungal daw. Good morning. Pagpigpararulo ko sa nakitakan mga yaon sa gobyerno, Apera de los Obos. Mahay nako Pilipinas, kung mahal, kahit mahal na ang lahat, mahal pa rin kita, dawa mahal na. Abangan mo, pati si Pastor, mailing mo yan, nakasil... Laktosan ko man ini man. Pigahanap baga si Pastor Kibuloy ngo yan. Hindi, masusukunhain naman. Good morning. Congratulations po kay Mary Catherine Faith Calios Lana for passing the psychometrician licensure board exam. Yan, ha? Good morning, Miss Catherine Faith Calios Lana for passing the psychometrician's licensure board exam. Congratulations po. Kumusta lamang kita dyan? Good morning, masunod kansi. Iyo na nga ni si Pastor Kibuloy talaga. Di na kukabaga kunain. Sige, good morning Tabi sa ito. Happy Fiesta, Kaditaan Magallanes Sorsogon sa Fali sa Pamilya Mulet. Yan. Hali po yan sa Pamilya Mulet. Good morning Tabi. Wala na, gapa. Tailogtan mga report kan sa tuyang mga pag-iriba, hali po dyan sa luwas. Good morning Tabi. Ito. Garoy gwadigdi. Garoy gwadigdi kim mga greetings. Salbatana. Kuha na dakulo nun ni dito na basa o. Lads Bueno. Good morning daw sa Vicente. Kay Vicente Bueno ng Sipi Daragalbay. King Reginaldo, amigo. Maray na aga. Good morning kay Karen Ala. Kuya King listening in from Bangkirohan. Ayos man si King. Ang pigigrit si Karen Ala. Good morning amigo. Kagawad Johnny Bandola. Good morning Tabi Councilor. Kagawad Johnny. Diyan sa Bitano, Legazpi. Maray na aga amigo. Millet Red, good morning. Maray na aga po sa Gabo, sabi ni Elisa Fajardo, Ramon Bolaños, nasa Santa Misericordia, Santo Domingo Albay. Romel Magdasok, good morning. Emelina Ludana po from Bagong Bayan, Daraga Albay. Alwin Listana, only in the Philippines. Pagpubri lang ang kaya ng Pinas. Iyo bagade, ilingan na yan. Nakarulos, oh. Sigang haranap ta, makaulukon kita talaga. Malang pagal. Jomar Bien, wala na. Pasensya na po kamo. Dahil ko naubos suyaon sa Facebook na may mga comment. Dahil paano doon pagbasa ka inikan all messages. Dahil wala na. Jomar Biena sa linya. Ramon Talawan dagdag na report ali dyan sa luwas. Jomar, good morning. Salamat BP, good morning sa mga paraantabay.
sa dagdag na bareta, sarong persona ang arestado sa Banwaan kan Santo Domingo, Kasudma, uli sa illegal drugs. Ini ang kinumpirmar ni Police Captain Victor C. Boral, ang Chief of Police kan Santo Domingo, matapos na magkaigwa sa daling operasyon, anti-illegal drug operation sa Banwaan kan Santo Domingo, Kasubagong, Kasudmangod susog sa Chief of Police saruan sa indang na-arestar asin nakakumpiskar sinda nin droga na nagkakantid na may pisadang 10 gramos na igwang kantidad na street value na 68,000 pesos. Dahil naman nagpaluwas pa min kumpletong informasyon ang Chief of Police identity asin detalye kan sa indang operation. Alagad kasabay kan bagay na ini, nagkaigwa naman sinda nin drug awareness lecture may sa sarong barangay digdi sa Banwaan kan Bakat Santo Domingo, Kasudma. Susog sa Chief of Police ang sa indang pinag-diskutir iyuan mga peligro kan mga droga sa mga kabataan. Ang naunambitan na lecture na ginibuninda sa Barangay San Rafael kan Santo Domingo, Albay, alas 3 pagkahapon Kasudma. Iyuan may katuyuan na maipurmaran ang mga kakian asin mainganyar na iwasan ang droga dahil sa peligro na pigadara kaini sa mga kabataan. Yung BPN Real, mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang kay ba si Jomar Bien. Good morning Good morning daw sa mga taga Barangay San Alcala. Mga taga Barangay Alcala, Daraga, Albay. Sabi ni Alwin Listana. At sa belated happy birthday po kay Lola Queenie Hilig. Salamat po. Sabi ni Che Ann Ray. Yan. Aha. Ate Chona. Budak dyan sa ini. Si Ma'am Rose baga. Nurse Rose. Kan UST. Budak si Edgar. Adra. Dyan po sa Alcala, Daragalbay. Maray na agad tabi sendong magagom. Kamunan tunay. Kumusta tabi Ma'am Rose ang sa imong highlights? Nahiling ko sa buhok ni Ma'am Rose. Matindi. Matindi sa pag-highlight. Ano po si Edgar? Maray na aga. Say mo. Aha. Good morning, Ma'am Queenie Hilig. Good morning, Madam. Susakuyang professor sa Filipino. Madam Queenie Hilig, tabi. Helig. Actually siya, Helig eh. Helig, yan. Ano ba kaya? Hilig, yan. Ma'am Queenie, good morning. Happy good morning, tabi sa imo, ha. Uda, good morning nga pala sa kuyang teacher sa grade 1, Ma'am Sonia Labanda. Ma'am Sonia Labanda dyan sa may Pag-asa. Arani po kara Ate Kayen Librera. Boda kumusta na daw si Mrs. Di Mabayaw? Teacher ko ni kang grade 4. Yan po dyan sa Bagong Bayan, Daragalbay. Good morning kay Madam Di Mabayaw. Yan. Teacher ko sa grade 4. Makaugmahon na sa kuyang mga dating teacher hanggang sa ngunyan. Mga tugang yaraon pa asin mga makosugunonon pa. Bueno. Advance happy fiesta po sa gabos ng mga taga San Ramon, Daragalbay. August 30-31, sabi ni Bert C. Yan. Aha, good morning Henry M. Kumusta ka? Ay, maray man po ako. Ben mi pong maray. Alright. Karen Ala, nasa linya. Na pinagkukumusta ni King Reginaldo. Karen, good morning Karen. Yes, good morning VP, good morning sa mga paratabay. Albay Provincial Youth Development Officer Rondon Ricafort na magtutok ang ang kabataan sa mga mas makabuluhan na proyekto at programa kaysa sa mga paliga o basketball. Yan ang sabi ni Ricafort na kung saan pasado sa banda tumano sa youth participation
na ipag-isampulong programa na maski ano sampulong aspeto na ini, pwede tukan ka na iyon pang agrikultura, pang salud, mga seminars, mga skills training, as in mga na magpagkakitaon sa mga nagkarasi, arig ka rin financial na asistensya sa mga school supplies. Sa man na sinabi na dainin dapat papalatawanan ng prioridad ang mga paliga kunday suportado ng mga programang may kinalaman sa pagtabang. Tangan may influensyang maray sa mga jóvenes dahil na muya tabi ning dabiting dapat na ialokar ang pundo sa mga mas dakula pang aktibidades kaysa sa sarot sa ng kasinin pagawat. Kasi nga mga solicitation letter city maad sa proseso kung kan sa indang opisina para magiyaan ninda asin bantayan ang sangguling kabataan sa mga proyektong sigutog sa mga ini. Dagdag pa sabi ni Rica Ford na bukas sa indang opisina sa pagtabang sa mga materyales na kakaipuhanon dangan sa suporta sa mga marahay na proyekto kan sangguni ang kabataan. Yan, so halik sa luwas, Karen Ala, DCGB. Thank you, Karen. Sa report, hali po dyan sa luwas. Sabi ni... Tama ito si Rondon? Kung sabi ni Rondon, garing nga si Alice, malingawon na. Totoo, amigo. Nasa lot sa malingawon talaga ako. Rondon Ricaport, amigo, marinaga. Yung manang ako talaga, kasubako naman nga ng aga. Pagbakal ko kitinapay John, napanlingaw ako. May agum na pala nga niya ako naman. Pero talaga, di ba naman ako mabakal kitinapay sa aga sa binakalang ko? Magayon nung talaga ka-oron, so nagabatay kitinapay. Maski bagong karigos siya, talagang, garo, doon pa nagkarigos. Gari marayon talaga siya. Good morning! Francisco Tapado. Good morning. Happy birthday daw kay Adriana Chavez. Good morning, Adriana Chavez. Happy birthday po, madam. Tapos, hali po yan kay Francisca Chavez Tapado. Pag sinabing Tapado Junior, kompleto, ade? Tapado na kita, kompleto na yan. Ayos na yan, kompleto na yan. Joshua Bino, my reports. Come in, Joshua. Good morning. Yes, Bibi. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya itong bareta matapos magbalo na magpabakal ng dahil dokumentadong balil. Diskubrihan pa ng pinagtutubod ang illegal na droga. Dagdag sa kamot ng mga otoridad ang duwang lalaking persona. Sa report dyan Legazpi City Police Station, arestado ang dawang lalaki. Matapos ang ikanasar na gun bypass operation kan mga uhan kan Legazpi PNP sa Porok 6, Barangay 41, Barangay Bugtong, Legazpi City kan nagkaaging banggi. Inistoan mga suspitsyadong alias Mar, 40 anyos, residente kan Porok 7, Barangay San Roque. Asin ang sa iyang pag-iripang si alias Calvo. Nakumpiskar sa mga suspekte ni ang sarong kalibre pa din. Wala rin magkakanigong papeles o dokumentos. Asin kwarta o pinagbaloining tukal sa kantidad na 4,500 pesos bilang bypass money. Ang pwera sa badil na ini na-recover sa operasyon ang duwang pinasong heat-filled transparent plastic sachet may laog pinagtutubod ang shabu na may kabilugan na timbang poco mas o menos 20 gramos na may kantidad 136,000 pesos. Para sa kustodiya ko niyan, kaligas sa PNP ang mga suspitsyadong ini para sa magkanigong disposisyon. Asin maghahampang sa kasong pagbalgar sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Asin kaso pang pagbalgar sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 sa pangayag ng mga otoridad padagos ang Legazpi PNP sa pagsangibo ng mga operasyon kontra sa loose firearms asin illegal na droga tanganin ng mamantinir ang matahimik na palibot sa syudad kan Legazpi. Hindi. Joshua Pino. Thank you, Joshua, sa report. Good morning, Tabi.
Maray manan siya, babi ni Rondo. Matay ang pangya sa ating malo sa arong. Turog pa ito, migo. Mamatay ito, mga 6:30. Estimate ko na, migo. Ano nga yan, migo? Amiga. Estimate ko na yan, tabi, amiga. Mga 6:30 siya. Kaya ko niyan, buwilong-buwilo pa kita. Bueno. Ang mga balita, mayroon ba may nalingawan kita? Baka may nalingawan kitang greetings, masupog, kung nakakalampas dahil ko na pati nagkakabarasa. Okay na? Wala na? Ang mga balita, susunod. Makalipas lang kal mga patalastas. Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini. Tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kung Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapinsana ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6 po ni Naga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyang pungaldaw ni Martes, Agosto 20, 2024. 2 milyon pesos na kantidad ng illegal na droga kumpiskado kan PNP sa laog din sarong simanang anti-illegal drugs operation. 3-day Baby Mama Fair 2024 kang 97.1 OKFM Legazpi. Imbitado ang publiko po na Agosto 23 sa 25 sa Ayala Malls Legazpi.
presyo kang produktong petrolyo sa giray nagsikad sa katulong simana kan Agosto. Department of Health mapautob nin travel ban sa o dai mapautob nin travel ban sa panimagong kaso nin Mpox Alice Go nakaluwas na sa Pilipinas kan Hulyo 17 pa. Sa ibang nasyon, sobra 85 katao sa Sudan nagadan asin sa pinakahuring pag-atake kan paramilitary rapid support forces. Business News, BIR nagpatanid sa giraray na nagpapabakal ng illegal na vape products asin mga nagdudulag sa bayadan sa buwis. Health News, mas aktibo ang mga namok na nagdadara ng dengue kung aldaw sigon sa mga eksperto kaya abiso ninda sa publiko protehiran ang sarili. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Sobra po sa 2 million pesos na kantidad ng illegal na droga na kumpiskar kan mga kapulisan sa Bicol Region sa ikinasang sarong simanang operasyon pon kan Agosto 12 sa Code 18, 2024 sigon sa Police Regional Office 5 sobra sa 350 gramos nin pinagtutubudan na shabu ang nakuha hali sa 18 mga drug personalities na nadakop hali sa 16 na operasyon na ginibo sa malalain na lugar sa rehiyon. Sinabi, pinagrekognisar ni PRO5 Director of Police Brigadier General Andre Dizon anis persos kan kasurog caps para pugulan ang proliferasyon kan illegal na droga sa Kabikulan asin ibang parte man kan pinakusog na anti-drug campaign. Sa ngunyan, 18 arestadong suspect ang nasangatan nin kasong pagbayolar sa Republic Act 9165 and Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bigim-bitaran kang 97.1 OKFM Legazpi ang publiko, partikular na ang mga ina. Ama, kaibahanan sa inang aki asin ang pamilya na mag-atindir asin magpartisipar sa tulong aldaw na Baby Mama Family Fair 2024 sa Ayala Malls Legazpi poon sa Agosto 23 sagkod 25, 2024. Sinabi ni Maria Victoria Martinez Dinglasan, DJ Tuyang kan OKFM, an overall project head kan 5th Baby Mama Fair. May katuyuhan ining makapaghiras nin kaaraman manungod sa pangataman sa mga aki asin ma-promote ang pag-breastfeed nin mga ina sa mga aki. Sa primerong aldaw kan aktibidad, gigibohon ang blessing and ribbon cutting kaibahan ng mga opisyalis kan PBN Broadcasting Network Incorporated sa pamayo ni kan presidente kaini na si Mrs. Brenda Bayona Locsin, magin ang presidente o kay magin ang Department of Health Bicol Regional Director Dr. Arnolfo Antonio Albornoz asin si Alcalde Carmen Geraldine Rosal. Pagkahapon, magkakaigwan ni libreng insurance para kay mama and baby. May mascot show as in OK Ka Kid Talent Show and Children Show. Sa ikadawang aldaw, Agosto 24, ipapaliwanag man ni Dr. Edmond Lalolis ang importasyon o Dr. Edmondo Lalolis ang importansya kan manungod sa mga bakuna. Ihiras man ang manungod sa kung paano magpreparar sa masustansyang pagkaon para sa mga aki asin sa mga estudyante. Magkakaigwaman ng tsikahang pangkalusugan ang DOH asin ang sarabay na pagpa-breastfeed. Sa ultimong aldaw, Agosto 25, 2025, nakatalaan na magkaigwan ng parenting style Okay Ka Pa Part 2 asin ang twinning fashion show para sa mga ina asin aki. Nasa 20 mga exhibitors ang nakatalaan na magpartisipar digdi asin mag-display kan sa indang produktong pang-aki na pwedeng mabakal. Sinabi ni DJ Tuyang na pera sa mga seminars, magkakaigwamanin mga raffles kung sain dakol na pwedeng ganahon an mapapremyo kung kaya dapat na mag-register, mag-atender asin magpartisipar sa aktibidad. Makondukta o mga tugang nagigibungon niyan in hot pursuit operation ang mga autoridad manungod sa nangyaring armed encounter kan Domingo, Agosto 18, 2024 sa Barangay Matanglad, Piudoran, Albay. Sa pinaluwas na informasyon kan Albay Police Provincial Office, poco mas o menos alas 5 nin hapon kan makasagupa kan autoridad ang pinagkakarkulong anom na miyembro kang New People's Army
na pinamamayuhan ni alias J. Greg na tulos man na nagdulag sa norteng direksyon kon kaya nag-establisher na manin checkpoint sa Manila na parte kan tercer distrito. Sigon sa Albay PPO, wara nin nalugadan o nagadan sa lado kan mga miyembro kan gobyerno mantang daiman madeterminaran sa lado kan grupo o armadong grupo. Nakuha sa pinangyarihan kan enkwentro ang tulong pidaso nin 5.56 mm M16 rifles, 7 pidaso nin 5.56 mm long steel magazines, 243 na ammunition asin 5.56 mm sarong laptop, 2 IED molotov asin 2 backpacks asin iba pa. Tinaman doon kan komandansya na sa panginginot ni Provincial Director Police Colonel Julius Nuevo na bukasinda sa pag-ako din mga rebelde na masuko sa gobyerno. Report, hali po dyan sa luwas. Solar irrigation project sa Bicol, nagupo na kan implementasyon. Alarmario sa report. Nagpupo na sa kunyan ang implementasyon kan mga solar irrigation project digdi sa Bicol, lalo digdi sa Albay. Sinabi ni NEA o National Irrigation Administration Regional Manager, Engineer Gaudencio De Vera, na dakulang pasalamat ninda kay ako Bicol Representative Saldico dahil ngunyan na 2024 uminabot sa 3.2 billion ang inalokar na budget sa irrigation project sa Bicol kumpara kan mga enot na administrasyon na nag-aabot sa naini sa 400 sa God 500 million kada taon. Ngunyan siguradong makinabang ang mas dakol na mga paraoma dahil sa mas dakulang budget. May mga sites na na-identified ang NEA. Siring digdi sa Legazpi City, igwa digdi sa Sitio Pulot, kana Barangay Taysan, asindakol pa mga sites, lalo na sa 3rd and 1st District Canalbay. Nagpupuo na ang construction dahil habol oras na sinda, ngunya na 2024. Alarmario, DCGB. Iba pang mga bareta sa lado lokal, kasabay po si Joshua Bino. May sigurado na 800 na mga containers ang maabot digdi sa rehiyon Bicol sa inot na sarong bulan na operasyon. In kaso malawos na ang pinagaan naman na containerized shipment digdi sa Bicol region. Ini ang panuga ni Bureau of Customs o BOC Legazpi District Collector Segundo Parte Junior kung saan sigun sa iya kada semana 200 na mga containers ang maabot digdi sa Bicol, partikular na sa Pierre kan syudad nin Tabaco. Ang mga containers na ini iyo ang hali abroad, partikular na sa Singapore, direktang maabot digdi sa Bicol region, partikular na sa Pierre kan Tabaco City. Sa ngunyan sigun kay Barte ang backload o ang karga kan containerized vessel hali naman digdi sa Bicol pabalik sa Singapore, igwa naman kinakareserbang 50 mga containers. Ining 800 na containers sa inot na sarong bulan kan operasyon. Ang karga kay ini iyo ang manlain-lain na mga goods, siring sa mga bagas, mga bado, mga construction materials asin iba pa na kung saan kung direkta ining maabot digdi sa Bicol region, mas bawas na ang tigbabayad sa logistics o pangarga pamasahe kan mga negosyante. Ibig sabihin mas nakatipid. Pwede man na magbaba ang presyo kay ini kung ito bakal na digdi sa Bicol region. Bulan kan o Setyembre, tiglalaoman na magpuon na ang operasyon kan containerized shipment digdi kung sa'y nagtarabang-tabang na ang manlain-lain na ahensya, Bureau of Customs, Department of Trade and Industry, Department of Public Works and Highways, Provincial Government of Albay, Legazpi o LGU Tabaco at iba pang mga stakeholders. Dagdag na baleta, Joshua Bino. Mga tugang sa Ropon School Building sa Tabaco City, pinag-inaugurara na kasuod ma. Report kay Joshua Bino o kaya kay Jomar Bien. Kamin, Jomar.
Salamat BP Henry. Saro na naman na school building ang pinag-inauguraran asin blessing kasud madigdi sa syudad kan Tabaco. Ini ang sarong building na ipinagdonar kan lokal na gobyerno kan Tabaco sa DepEd, partikularmente para sa Kinastilyohan Elementary School. Ngunyan kanakalihis na simana, tuluman ng mga school buildings ang inauguraran kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Ini duman sa isla kan San Miguel ang bisita o San Miguel Elementary School sa Barangay Bisita, ang Sagurong Elementary School asin Rawis Elementary School. Ang mga nanambitan na school buildings parte kan 76 na classroom na ipinagdonar kan lokal na gobyerno kan Tabaco sa Tabaco City School Division. Parte man kan kamamutan kan LGU Tabaco na matabangan ang DepEd na makatugdok nin mga panibagong eskwelahan matapos na agihan kan makusog na bagyong Rolly ang mga buildings na ini. Iyuan islab kalangkaw na ang lokasyon na nabubugtakan o elevated, igwanin na supply ng tubig, may built-in electric fan, tiles, asin na igwapanin solar power para sa ilaw. Sinabi ni Mayor Crisel Agman Luis na puwera kan 76 na classroom na sa indang ipinagtugdok, pig-repair maninda ang 73 pang mga classrooms na enot ng nagkararaot man kan bagyong Rolly. Yan ang report, Yomar Bian, PCGB. Oras Pilipinas, 19, makalipas o kaya 20 minutos makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Bareta sa lado nasyonal, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Isang mapagpalang araw mga kabatang albayano. The search for the youth ambassadors of Albay Province is back. Are you aged 18 to 25, a proud resident of Albay, and passionate about community service? This is your chance to shine and lead. As a youth ambassador, you'll receive a monthly allowance, exclusive youth ambassador uniforms, certificates, tokens of recognition, and team building opportunities. This program is a top priority of Governor Grex Lagman, aimed at empowering the youth to be future leaders of Albay. Applications are open from August 15 to 21, so don't miss out. Submit your forms online or at your local government office. Remember, the journey starts now. Let your voice be heard and your impact be felt. For more details, visit the official page of Governor Grex Lagman or contact your local youth coordinator. Join us and become a youth ambassador of Albay. Together, let's shape a brighter future. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, ligtas sa puso ko. Madaba kong segundo distrito. Kaito pa permin ang nagdudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog basta sa pag-asenso. May konkretong mga plano. Asin programa para sa tao. Dire-diretso ang benepisyo. Tunay na malalaoman na. Serbisyo ko, ito ang totoo. High blood, hypertension,
alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Itong dahilan kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tayo maitunay. Itaas ang tagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:25 po nin pagkaaga. Padagos kita ngunyan sa mga darakulang bareta sa lado nasyonal. Pagkatapos na magbaba nin 5 sunod na simana, sa giraray po na nagitaas ang presyo kan mga produktong petrolyo sa nasyon. Epektibo kas bagong alas 6 tin aga. Sa abiso kan mga kumpanya nin petrolyo, ang presyo kan gasolina nagumento nin kantidad na piso kada litro. Ang kerosene o gas nagitaas nin piso man kada litro, mantang ang diesel puminakol ang oil price hike sa 1.20 kada litro. Sa iyang pahayag, sinabi ni Department of Energy Assistant Director Rodela Romero na ang pinagkarason kan pag-aumento sa presyo kan imported oil iyo ang posibilidad nin giyera asin ang problema sa supply sa Medio Oriente sa Middle East dahil sa giraray o dahil sa giyera entre kan Israel asin kan Hezbollah na nakabase sa Lebanon. Saro pang dahilan na nagbubusol sa pagitaas kan presyo kan petrolyo, yon desisyon kan Organization of the Petroleum and Exporting Countries o OPEC na magbawas in supply in kaso magsilyab ang pag-atake sa Israel o sa Hezbollah. Ngunya na simana, kakulaw na ang tsansa na magitaas ang presyo kan petrolyo na nangangahulugan na malangkaw man ang presyo kan petrolyo pati sa Pilipinas. Idinagdag pa na poon kang Enero sa gurngunya na Agosto 20, ang totalmenteng aumento sa diesel puminakol sa kantidad na 5 pesos 95 sentimos kada litro. Sa gasolina, 8 pesos 9 sentimos kada litro. Alagad sa kerosene, 2 pesos 15 sentimos kada litro an ibinaba. Residente kan Metro Manila ang primerong pasyente kan Mpox o dating monkeypox na sangunyan na taon sigon kay Health Secretary Teodoro Herbosa. Hinapot ni si Herbosa sa sarong press conference kasuhapon may kinaraman sa detalye kan bagong kaso nin Mpox. Sigon sa DOH, nakarisindanin informasyon may kinaraman sa bagong Mpox infection kan Agosto 18. Ipigladawan man kay ni ang pasyente na sarong 33 anyos na lalaking Filipino na daing travel history sa luwas kan Pilipinas pero may close
intimate contact tulong simana bago maglataw ang sintomas. Nagpuon ang mga sintomas sobra sarong simana na nakalihis na kalintora asin sinundan pagkatapos ng 4 na aldaw nin ibang klasing lastro sa pandok, likod, uyungan, lawas, singit, siringman, ang kamot asin bitis. Kinumpirmar mga tugang ni Senadora Risa Hontiveros. O kaya bago po sa baretang yan, community transmission na nangyari sa panibagong kaso ng impact sa nasyon. Sigon sa Department of Health, kay Department of Health Secretary Ted Herbosa, wala nin travel history ang 33 anyos na lalaki pero nagkaigwa ng close contact as in intimate contact tulong simana bago magluwas ang sintomas kay ni. Sangon niya, naka-isolate man ang pasyente sa sarong pampublikong ospital. Mantang abisar ka na rehistrong kaso ng impacts, sinabi kan DOH na daig kay puhan magpautob din travel sa nasyon. Pagiramdom o travel advisory sa nasyon. Pagiramdom sana kay ni na ugalion na maghugasin kamot dahil nagagadan kan tubig asin sabon ang virus na nagadara kan nasabing helang. Kinumpirmar ni Senador Risa Hontiveros na nakakuasindanin informasyon na nakaluwas na sa Pilipinas si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Go o Go Huaping. Sigon sa Senadora, kanakaaging bulan pa nin Hulyo, nakalayas kan sa Pilipinas si Go mantang inanunsyo ini ni Hontiveros matapos mabalidate ang pangyayari. Sinabi ni Hontiveros na kunday ini gigibuhanin paagi bilang institusyon sarong bilang nasyon garong nagsasampaling kita sa dayuhan na ini na pa-oro-otrong pigbabastos ang mga leyes, polisiya asin proseso. Enot kay ni sinabi man ni Senador Sherwin Gatchalian na nagutubod siya na apera sa regular na agihan igwapang ibang paagi para makahali ang dating alkalde. Magigiramduman na kinumpirmar kang National Bureau of Investigation na sarong tawo sa nasigo asin ang Chinese passport holder na si Go Huaping. Sinabi ni Gatchalian na kanakaaging bulan pigahagad ni Go sa iyang Chinese as in Philippine passport o pigagamit ni Go ang sa iyang Chinese as in Philippine passport pon 2008 sagkod 2011. Ipinahayag ni National Security Council spokesperson Jonathan Malaya na saro sa mga Coast Guard vessel kang nasyon ang binunggo mantang saro pa ang hinaras kan Chinese Coast Guard o CCG ship sa Escoda Shoal sa West Philippine Sea. Sigon kay Malaya, nakaengkwentro kan mga barko kan Philippine Coast Guard o PCG ang BRP Cape Inganyo asin BRP Bagakay ang CCG Kasudbang Aga. Agosto 19, sinabi na nag-deliver ang duwang barko ng essential supplies sa Lawak asin Patag Islands. Sa pahayag kan CCG, sinabi kaining nagbanggaan ang mga lunadan pagdagat kan Pilipinas asin China harani sa Escoda Shoal. Sinabi man ni Chinese Coast Guard spokesperson Gan Yu na duwang barko kan PCG number 4410 as in 4411 ang iligal na naglaog sa tubig harani sa Xianbin Reef sa Nasha Island kan China na ding permiso kan gobyerno kaini. Makusog na ipigbabawal sa Philippine National Police o PNP ang pagbugtak nin mga visible tattoo sa gabos na mga pulis. Sigon kay PNP, PIO Chief Police Colonel Jean Fajardo na tinanggal ang moratorium sa nasabing direktiba matapos ang hararom na review kaya padagos man na sa giraray ang implementasyon kaini. Sangon yan, piga-ariglar maan ninda ang proseso sa pagpunas kan mga tato. Sirarom kan Memorandum Circular 2024-23 na inapurbaran kan Marso 2024, pipatanggal ang gabos na visible tattoos kan mga pulis. Record man na gumibonin affidavit ang sarong pulis na may tattoo na bako visible asin dahil na inipigutugutan pang magdagdag nin tattoo sa ano manapatikan sa iyang lawas, visible man o natatago sa police uniform. Bako man sakop kan bagong regulasyon ang aesthetic tattoos arog kan eyebrows, eyeliner, as in lip tattoo.
tinawanin doon kan PNP nin tulong bulan ang mga pulis. Napunason ang sa indang mga visible tattoo. Asin kung daay magsunod, pwede sindang sangatan nin kaso administratibo. Bareta, mga tugang sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, pero ming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpi nyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpi nyo. Legazpi nyo, Legazpi nyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpi nyo, serbisyong Sunshine Imperial. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Beacon for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Beacon Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. GB News Express. GB News Express. Mga tugang baretang unyan sa luwas kan Pilipinas, uminabot po sa 85 katao ang nagadan sa pinakahuring pag-atake na ginibo kan paramilitary group na Rapid Support Forces o RSF sa Sudan. Ginibo kan grupo ang pag-atake sa Central Province sa Sinar kanakaaging simana, asin warang herak na binaradil kan mga ini ang mga residentes sa nagkapirang village mantang hinabasan ni asin sinulo ang kaharungan duman. Kaibahan sa mga nagadan ang 24 anyos na babae, mga aki asin mga jóvenes na daitulos na kapag-evakwar matapos mahiling kan paramilitary forces. Base sa pinaluwas na statement kan Sudan Foreign Ministry, apere sa sobra sa 80 na report na nakumpirmar nagadan, yan sunod-sunod man naggera sa mga ospital
ang sagkod sa 150 villagers na nalugadan sa nasabing pag-atake. Nagluwas na ginibo kan RSF ang panibagong pag-atake matapos na pugulan kan mga residente sa nasabing village ang pag-atake kan nagkapirang miyembro para paramilitary group. Tulos man na nagbalo sa nasabing grupo asin nagpadaranin dinosen ng truck na lunad ang mga soldado sa may bit-bit na automatic rifles kan Hunyo. Linusob kan mga nasabing grupo ang singa na nagreserving capital kan Sinar province asin puon kay ito duro-diretso na ang pigigibong pag-atake duman. Ini kasunod kan pistok na nagpuon kan nakaaging simana sa tabang kan US, Saudi Arabia, Egypt, United Arab Emirates, African Union asin ang United Nations. Bareta po sa lado ni negosyo. Business News. Business News. Sa Giraray, mga tugang na nagpatanid ang Bureau of Internal Revenue sa mga nagpapabakal nin illegal na vape products asin mga nagdudurulag sa bayadan sa buwis. Ginibukan ayon sa pahayag matapos kaning sakyadahon ang inorganisar na Philippine Vape Festival 2024 na ginibo sa Las Piñas. Gikan sa nasabing operasyon na kumpisar kan BIR ang iba-ibang klase nin illegal na vape products. Personal man nagduman si BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr. asin BIR Illicit Trade Task Force sa nasabing venue asin pinanginutan ang operasyon. Sigon kay Lumagi, daing internal revenue stamps ang nasabing mga produkto base sa indang ginibong surveillance. Gustong sabiyon, karaklan sa mga ini dahil nagsunod sa tamang pagbuwis na malinaw na pagsuhay sa ley. Siniguro man kan mga ahensya na magpapadagos ang siring na operasyon laban sa mga illegal na nagpapabakal ng vapes. Mantang siniguro kaini na mapanimbag sindagabo sa ley. Nagadman kan ahensya sa publiko na isumbong sa sendang opisina ang mga individual na nagpapabakal ng illegal na produkto arog kan vape. Aramon ta daw mga tugang ang istorya may kinaraman sa ang namok daw na nagdadala ng dengue mas aktibo kun aldaw. Sigon sa mga eksperto kon kaya nag-abiso sinda sa publiko na proteheran ang sa diri. Detalye po kaan kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning. Ang mga namok na nagdadala ng dengue, aktibo durante kun aldaw sigon sa mga health experts. Dahil ang kani makusog na nag-abiso ang mga eksperto sa World Health Organization o WHO na tanganing may bitaran ang peligro kontra sa dengue mosquitos kay puhan gumamit ng mosquito repellents, long sleeve na bado, moskitero pag nagkakaturog kun aldaw, asin window screens. Idinagdag ang WHO na dahi paglingawan na paubason, hugasan asin kuskusan ang mga containers na pagtitipunan ng tubig. Lorera, masitera, asin iba pang nagdumog na lugar sa harong kung sa imposibleng magbunay asin magpadakol ang mga namok. Health News from News Base Mardela, dahin iba. Mga tugang report sa kabugdakan kang panahon, kay ba po ang pag-asa si Ariel Samodio. Patay na po with the forecast ngayon na Martes. Alas 3 ko ininaga na mata ng low pressure area sa distansyang 1,030 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Samantalang southwest Luzon ang nakaka-apekto pa man duman sa extreme northern Luzon. Ang nasabit na low pressure area ay madirektang epekto sa anuman na parte sa poblasyon at sinapababa ang tsansa na mabilog din sa tanong bagyo. Samantala sa maghapon ang kapikulan ni Dalauman man na magkakaiguanin bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan at sigawan pa man ang tsansa ng mga pulong pagkuran o pagkilatasin pagtaguldol na daraman kan mga localized thunderstorms. Aluya sa kutsa moderatong doros pahalin sa timog silangan ang mga matian may tanayad sa kutsa katamtaman na pag-aalog kan kadagatan. Nataingan po ang temperatura ngayon na maghapon 25 hanggang 24 at taas kang Celsius. Ang saldang nagsira ng alas 4:33 din aga, masunod pa sila alas 6:03 din hapon. Alipod din sa DOST Pagasa, ang Yelsa Mucho.
Yan mga tugang ang kabilugan kan mga darakulang bareta ngunyan pungaldaw. Sinurat po ni News Director Mario de la Cruz. Ali po dyan sa News Base kan DCGB. Katawang po dyan si Jenny Balyaran as in Angel Mustasa, Siring Man. Kasabay niya to ang report hali dyan sa luwas kan Mega Force Patrol. Sa panginot po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo, much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo, atin to, chicken McDo. Parami na tayo, so in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin, ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo, bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Drive-thru for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipya Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, opening program, motorcade, and free concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipya Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and concert with Rock Steady. August 23, Tukakulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Socio-Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipya Festival 2024, hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2024. Baretang kulalapnit.
Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini, digdi po sa morning hearing. Good morning tabi kay Director Ariel Pioquinto ng BIFAR. Sir RD, good morning. Paluiluwayan na sa radyo. Ay, kaya di ba kung nga sa mga aki ko sa auto, nadagog nga sa kulalapit. Good morning, Sir Ariel. Oy, busing. Totoo daw, interview ta daw, Sir Ariel. Anong basihan dyan kan pagbabawal kan mga pating? Ang pating palang, bawal itindali. Nag-viral baga suppose haling surso. Naroon mo ito? Ang mga pating palan, bawal iyan mga tugang itinda sa merkado. Salbatana. Tuntod, may interview kita sa Bifarta. Kaso hapon, may bareta kami digdi. Nadangog ko naman sa programa ni Pading Mar. Viral suppose sa Sorsogon, sa sarong tindahan sa Sorsogon Junior. Ano nga ng tindahan nito, Jenny? May ikwado tabi, Jenny, kunan, sa merkado, sa udan, paingurag Junior na pating. Bawal pala niyan. Kaya pala mga tugang sa mga kalunggay ngunyan, mga madahonon. Itat ko si Director Ariel, baka pili ko ng apo ng taon-taon na. Joshua, ano nangyari digdik sa sarong barangay official na Isalbatana, kariban sa iyang chik sarong kapiteriya? Grabe, saan naman na tayo ng Joshua? Nataining term mo ta cafeteria sa gurang baga ang term na ni sa bulod ay sorry sa kampanahon pa. Ano mo yan? Ang cafeteria baga kampanahon pang term ini. Cafe na mo yan, cafe. Ngunyang cafe. Alba ko kung Starbucks ngunyan. Haing ka ngaya, agom haing ka nasa cafeteria. Ngunyang cafe, di ba? Pero okay man. Okay man. Okay man. Cafeteria. Cafeteria, ha? As in, cafeteria. Sina, cafeteria, ha? Opo. Okay, ano nangyari? Sisay daw ini. Nasarong opisyal sa barangay. Na? Nagpasyar sa sarong cafeteria. Na? Kaiba at sa iyang surusambay. Turo tambay? Tambay. Paguna ko maluyan talagang pagdangog ta. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Tapos, ang teknik, si Chicks ang tipain at magduman sa lugar. Sa kami nasa dining sa opisyal. Sarong aldaw bite. Na inuton si Chicks sa sarong kafeteria. Okay. Alagad na mamalisyahan. Garong giguluhan na ini. Ta magsasarong oras na kaya kihalat. Halo yun umabot si Pade, sa barangay official. Sa barangay official ang nahaloy. Tapos, Mabo yung umabot si Pade. Tuminukaw dahil sa balyong lamesa. Si Sai. Si Pade. Si okay. Para dahil Malaysia. Okay. Nagtaning si Chicks. Tapos, pagdukot kay ni kay official, nangururikot si Pade. Kinudot sa tagiliran. Guess mine is not the first heartbroken. My eyes are not the first to cry. I'm not the first to know. There's just no getting over. Over you pala. Pangyari. Halo yun ka kaya. Kinudot. Di. May lastro ito. Ano yun ni si barangay official? Mayagom. Pero. Mayagom. Ay, Mrs. Reparo ha daw sa mga agom nindo kung may kinugutan sa kagiriran.
Kung may malalata yan, iyon na yan. Mrs. Uy. Usually baga, tuuhon baga ang Joshua, di ba? Oo. Anda, sa bagay, dipindi sa pagkatuo. Tuo. But ilingon hindi wala tuo. Ilingon wala tuo. Taba kayo. Basta may kinudutan niya ng papuminula. Di pa manahaloy, Joshua? Di pa? Di ba, mga pirang si Aldaw Pasa na. Di pa man nakaloy. Di pa isang simana. Ayun pa ito. Yung pa ito. Mapula pa ito. May gira pa. Ba't ang kunot patikan? Sumalaniton baga na saradayuton sana? Pagsala ko, ano na ito? Kagan na ito, kagan. Oo, ang kunot ka. Saradayuton baga malaniton. Maringani kung tituso ka sa nakanguramoy mo dahil pero kung itong kunuton ka, biyong tumini ko pati sa lawas ni Boseng. Nangulo record? Di, makusog ito. Malanit ito. Pero kapag para pahalat nyaman na. Para pahalat nyaman pa, no? Pagal na ito, makagutom na. Bakit napunaw na kaya? Naman na. Natatalaban man sila sa cafeteria man. Pati, alay pa bagang pag-order? Di may nakahiling ka ito. Ha? May nakahiling. Hindi na. Kaya sabi ko nga ni, di ba? Anday aram. Ni Pade. Nasisiripan palang sila. Kasarok yung Padeho. Na CCTV. Nasisitini kang Padeho. Di pa diyon. May nahiling sa CCTV. Nahiling. Nasisiri pala ni Padi. Pangyari ngayon sa imo opisyal. Pagsagom ngaya. Sarong atadong pansit sa karinderiya. Pag sa chicks, puro pa share ka pa ngayon sa malipot sa cafeteria. Yan ang pigapo dahil hostisya. Pagsagom pansit bato, pag sa chicks spaghetti. Pagsagom baduya. Oho. Pag sa chicks clubhouse sandwich. Yan. Di ba? Pag original, piming lugi. Ano man yan? Sa agom sardinas. Duman sa chicks pork chop. Si Kagawad Luis. Nalangkag, ano yun o? Nag-text si Kagawad Luis, Espejo. Nalangkag si girl. Balo ang ngaya. Buti, may nag-text digdi, may nag-text Joshua. Buti na lang, di kita pinaantay. Talbata naman, sarawayon man ini mana. Sarawayon mana. Ay kung akong pinahalat niya, kukulutong ko talaga sa mako sa iksan. Sa singit. Nilkatirang gamiton mo? Sarawayon ka nata, na pinahalat mo ako. Kuduton mo sa singit. Pasigundahan mo ki, ano yan, sa may talinga baga? Peripisyon mo sa talinga? Kung sa man, gorilantason. Kuduton mo kay Chani? Kuduton mo kay Chani. Ay, nako. Balo ang ngayang maaraman ka na go. Tabaka ngaya mag-duty ka sa barangay. Duwa-duwa ang saklay. Sabi kan Pade, salbatana ka Pade. Si Mrs. Bagaon na pigiling na suiksan ko. Bari nga, tamalinig. Wala nang kagang. Don't mention my name. Kagawad, amigo, marinag. Awinda, mga sarawayon pa, no? Oha! Joshua, ano yun, alam ko na? Okay. Tum-tum, nailing mo na. Ay, good morning pala. Kay Madam Hazel Balaguer. One. Admin and Finance Officer kan Simon of Cyrene. Aya, good morning, Tabi. Tas nga kamong duwa.
Pati nga ako nadamay sa doon eh. Pigpahuba na ako. Pig-check na nga sa lawas ko. Sorry. Ano ini? Pig-check na da sa lawas niya. Dr. Glenn, isip. Good morning, tabi sa imo si Dr. Bato, Marinaga. Tikwa na pala, tikotok siya. Sabi da nga niya, dahin na nga niya, ngayon, yun sardinas. Ngayon, corn beef na ngunyan, dugang uso. Awinda. Ay, nako, ano ba yan? Mga sarawayo na. Mga sarawayo na di. Correct. Sinda. Yung mga nga, paano ng mga tao? Wara kay mga magkagiri na po sa buhay. Oha. Hanapon nindo sa barangay na may ano ito? Hanapon nindo barangay na may kapitan na ano do ini o? O teda okay detalye ta, baka lamang iyon na yan. Sa pigsabing issue. Okay? O sige. Oha. Joshua, goodbye. See a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you. All right. Let 'em see we're crazy. Ang helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom ng alak, kapag kaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing mog mga tay kay puan po na sabayan ng Protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant ng probadong epektibo sa pagtawding proteksyon sa oral na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo manawara, mahilig uminom o dahi, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule. Oral daw, para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga pangenot na butika nationwide. Salamat kasi ng pagkantabay. Bareta alas 7, susunod na sa Morning Hirit sa DCGB. Kaya ba po mga tugang si Edwin Peralta, News Director Emeritus, asin po ang Siksing Jasmine Baloloy. Salamat. De lamang kidarang kapidyon. Si Hatchoko ade. Para saan? Para saan na talaga. Salamat. Ano. Para. Duwa di. Mas kasaro sana muna, sako sana muna. Kasay mo naman. Salamat po. Goodbye. I love you all. God is good all the time. Goodbye. Tapos ang programa, Lakaw, Pasiring sa Lamesa.